usomye mu gitabo cy'Itanguriro mu gice cya 5 ku murongo wa 24 haravuga ukuntu Henoki yagendanye n'Imana hanyuma iramujana. We ntibatubwira ngo yagiye mu bicu, we ntibatubwira ukuntu yagiye, ntibatubwira bari bamukikuje ko yagiye baryamye, ko yagiye gute, wewe ntavyo batomora. Batubwira gusa ko yagendanye n'Imana, bisigura ko yamushimye, hanyuma iramujana. Kumbure yase ko Henoki yandavurira mu isi, iramujana. Uwundi wa kabiri yaduze mu ijuru adaciye mu rupfu yabaye Eliya. Eliya usomye mu gitabo kigira 2 cy'Abami mu gice cya 2 umurongo wa 11 haravuga ukuntu yagiye wewe, havuga ngo hanyuma bariko bagenda bayaga na Elisa, bagize batya umukogote w'umuriro n'amafarasi y'umuriro birabatandukanya. Eliya aduganwa mu ijuru n'agashururu. Wewe baradutomorera ukuntu yaduganywe mu ijuru n'umukogote w'umuriro n'amafarasi y'umuriro, nivyo ngo vyabatandukanije, we wacaduganwa n'agashururu. Ariko Yesu Bibiliya iravuga ngo aduzwa babona igicu kimukura hagati yabo. Haleluya. Yaduze mu bicu. Abamarayika rero nibo baciye baza barababwira ati uyo Yesu abakuwemwo akaduzwa mu ijuru, azoza atyo nk'uko mubonye aja mu ijuru. Mu yandi majambo, aduganwe n'ibicu, azogarukanwa n'ibicu. Yesu ari mu ijuru. Kandi na Stefano yaramubonye, cyagiye bariko baramutera amabuye, yaramubonye yarangamije mu ijuru. Stefano ariko aravuga ati aba bantu nubababarire ntibazi ibyo bariko barakora. Arangamiza mu ijuru, ngo abona ijuru riramwugurukiye, ngo acabona umwami Yesu ngo yicaye iburyo bwa Data. Haleluya. Stefano yaramubonye yicaye iburyo bwa Data, kandi n'ivy'ukuri Yesu ari mu ijuru yicaye iburyo bwa Data. Haleluya. Kandi abandi bongeye ko ngo aradusabira, kandi nivyo yicaye iburyo bwa Data, aratuvugira, aradusabira, aravuga ati bihanganire gatoya zaramama, abwira Imana ngo bihanganire. Na Yesu ubwiwe yaravyivugiye muri Mariko 16 umurongo wa 19 ababwira ni hamwe umuherezi mukuru yari karamubaza yuko ari umwana w'Imana vy'ukuri, hanyuma aramubwira ngo urarivuze. Aca yongera kwira ijambo ku murongo muri Mariko 16:19 aramubwira ngo kandi umwami Yesu ahejeje kubibabarira aduzwa mu ijuru avyagira iburyo bw'Imana. Haleluya.